المسلمون قادمون. Сан Да, сан хьоме Да, АллахӀ Дала Ша декъалбинчарах войла хьо. Дукха вехийла хьо могуш волуш, аьтто а болуш. Сан хьоме Да, массара нана, нана-м олу, да вис, хӀара сан кийрара дог схьа а даьккхина хьуна дӀагайта. Сайн хьоьга болу безам, сайн хьоьга болу ларам, со кхоьллинчу Делора, хӀара дуьне сайна схьаделча ас цхьаннеца хуьйцур долуш адам ма дац хьо. Ахь тхо бахьанехь хьегна бала, ахь тхо бахьанехь хьегна къа, тхуна цхьа хӀума ца эшийта гӀерташ, АллахӀ Дала кханалерчу къематчу дийнахь ялсаманица бекхам лойла хьуна. Тхуна чу са диллина ву-кх хьо, хьо мел ву тхо дехаш ма ду. Хьоьга ма-дарра дӀа ца дийцар хаалахь, Дада. Хьо ца хилча тхо дехаш доций. ХӀокху дуьнен чуьра ша мел долу дика лойла хьуна цу Везачу Дала. Декъала войла хьо, сан хьоме Да. Дукха вехийла хьо тхуна эзар шерашкахь. واتخذنا من نكون. لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أملا، إنا كبرق في السما جاء ملتهبا. فإذا البرق